Yng Nghymru, rydyn ni'n gwneud pethau mewn ffordd wahanol. Dros ein pobl, dros ein planed, ar gyfer heddiw ac ar gyfer y dyfodol. Mae cyfraith yng Nghymru sy'n ein helpu ni i gydweithio i wella. Yr ymgylcheddon cwmpas. Yr economi sy'n darparu gwaith teg. Y gymdeithas lle rydyn ni'n byw ein bywydau. Y diwylliannau rydyn ni'n ei rhannu. Ei henw yw Deddf Llesiant Cenedlaethau'r Dyfodol. Mae'r gyfraith yn cynnwys 7 nod llesiant cysylltiedig i Gymru. Sef Cymru Lywyrchus, Cymru Gydnerth, Cymru Iachach, Cymru sy'n fwy cyfartal, Cymru o gymunedau cydlynus, Cymru a diwylliant bywiog lle mae'r Gymraeg yn ffynnu, Cymru sy'n gyfrifol ar lefel fyd-eang. Dyma'r Gymru a Garem. Gallwn ni i gyd gymryd camau i gyflawni'r nodau hyn. Fel unigolion, fel teuluoedd, fel cymunedau, fel busnesau ac fel cenedl. Mae gan eich cyngor lleol, eich bwrdd iechyd lleol, sefydliadau cyhoeddus eraill a Llywodraeth Cymru ddyletoedd dan y gyfraith i weithio mewn ffordd wahanol a chymryd camau i helpu gyflawni'r nodau. Mae'r gyfraith hefyd yn dwyn sefydliadau cyhoeddus eraill ynghyd ar lefel leol i gyflawni cynllun gweithredu ar y cyd. Mae angen i ni weithio'n wahanol mewn 5 ffordd. Ystyried yr hir dymor. Deall yn well beth yw'r cysylltiad rhwng y pethau rydyn ni'n gwneud. Cynnwys pobl yn y penderfyniadau sy'n effeithio arnyn nhw. Gweithio gyda'n gilydd i greu newid. Atal problemau rhag codi neu weithygu. Mae person annibynnol yn cefnogi'r newid yma ac yn herio sefydliadau i wneud yn well. Y person hwnnw yw Comisiynydd Cenedlaethau'r Dyfodol. Dibyndef Llesiant Cenedlaethau'r Dyfodol yw rhoi ni'r Gymru a Garen. Dros ein pobl, dros ein planed, ar gyfer heddiw ac ar gyfer y dyfodol.